黄金易得，笔墨难求。徽墨制作在清代有4大名家，曹树公为4大名家之首。曹树公闽南氏是集15代。Ink, along with brush, paper, and inkstone, are called the 4 treasures of the study. No Chinese calligrapher or painter can work without them. Traditionally, people in China use a solid ink stick instead of liquid ink. This way, the ink lasts longer. We are in Jixi to visit one of the country's most famous ink stick makers. 我叫汪国平，在制墨行业当中，制作了将近40年。His ancestors, like many ink makers, settled here during the Tang Dynasty. They moved from the center of China to the Mount Huangshan area. Trees here are rich in lacquer and oil, which are used to make ink. Wang started his ink factory in 1983 when his second son Wang Nan was born. Wang Nan is now the factory's manager. 一块好墨，它一定要坚硬如石啊，它的纹理如锡，它的表面如玉。1两的墨基本上要差不多1年时间，2两的墨可能要超过1年。Ash is the main ingredient in ink sticks. Ink makers collect the ash by burning candles and trapping the ash it produces with a bowl. The oil and lacquer from the trees are mixed with lard to make candle wax. 灯盏油烟里面呢，它最重要的就是要控制这个火候，灯如豆啊，就是蚕豆的豆，慢慢的去烧。一星的灯盏烟呢，基本上在25分钟到30分钟必须得烧，不然的话它就会结块，这个在那个制墨当中是没有用的。我们老厂基本上算下来大概在200盏灯左右，一个人只能照顾100盏左右的灯，因为它是一个循环的一个过程，就是第一盏它在扫烟之后，它还要做一件事情，就是把灯芯抽出来一点，还要加点油。等到做到第100盏的时候，第一盏就必须要扫烟了，基本上能做到400克左右吧。One other main ingredient is the glue made from cowhide. Every few months, the factories will steal cowhide to make the glue. 配置中药有2个地方要用。前面把牛皮胶熬好了，待用的时候不是用自来水或者是纯净水去化开，而是用药水。一部分呢是分味道的，比如说这个紫草、香草、宫丁香、名贵的中草药，就是在这个储的过程中把粉加到里面。熊胆它其实是增黑增亮的，金箔它是增亮的，还有一些首乌它也是增黑的。其实每一样东西都有一些功效在里面的。Here's a key step in the entire process: mixing and pounding the mixture. This makes a difference to the quality of the ink sticks. 活料里面我们讲究的是轻胶，胶量一定要少，胶性一定要强。我们要遵循一个古法里面的3搓4踏。让烟和胶充分的融合在一起。一个师傅杵下去，一块饼杵下去，它是完全平整的面。假如说您平衡把握不好，或者对于墨胚的硬度把握不好，那你的杵下去其实是斜的。光杵这一点10米之外就能听出来，它是一个老墨工还是新墨工。To shape the ink, they use molds with patterns on them.
观念也相当于你生了一个宝宝之后，他每天去照顾他，每天要观察他这个形变的状态。那冬天呢，它有这么一个优势，就是说它能快速的把这个胶、把这个水分给脱掉，它又会经历一个梅雨季节，它会吸收部分潮气，再到秋天呢，秋天一个干爽的一个季节呢，整体的收干，一年一个循环是最好的一个状态。After the ink sticks are dried, they trim the edges and polish the ink sticks. Finally, they decorate the ink sticks. The paint is a mix of glue and powdered paint. 从记忆以来，就是在墨里面长大的。父亲在复办这个墨厂的时候，他打的商标是我跟我哥哥的名字，我叫汪南，我哥哥叫汪敏，闽南市。06年参加工作了，我去了比亚迪，接了比亚迪当时最早的配料系统。我是在电池行业里面，因为电池的配料，它的原材料其实就是碳黑和胶嘛。对我后来回来接手徽墨这个配料之间的改进，也是有一个很大的提升和帮助。这样一回来一做，也已经9年了。黄金万两不如一技在身啊！你要学一门好手艺，把祖上的产业继续下去。不仅仅我要去努力，我要求2个小孩要去努力。传统手艺是这样的，它的快乐很简单，我做成了，别人认可了，这就是最快乐的一件事情。